Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc aujourd'hui on va voir la correction d'examen provincial d'Akhla 2015-2016. Voilà notre numéro de téléphone pour participer au groupe WhatsApp 06 53 09 81 68. اللي بغى ينضم للمجموعة ديال الواتساب مرحبا به. راه تنوضعو فيها تمارين وامتحانات بالأجوبة ديالهم مع بعض النصائح كذلك. إذا بلا ما نطول عليكم نمشيو للامتحان. إذا نبداو العرض ديالنا. دونك فوالا لو تيكست راه حاولت أنا نخدم عليه ونبسطو باش يبان ليكم. دونك سا سي لو تيكست، قراو لو تيكست ومن بعد غادي نمشيو للأسئلة. دونك أيمن arrive à l'école et trouve Malek et Ryan, deux camarades de classe, en train de parler du théâtre. Malek, moi, je n'aime pas beaucoup le théâtre, il y a trop de bruit. Ryan, je ne suis pas totalement d'accord avec toi. Le théâtre est très intéressant, on apprend beaucoup de choses. Malek, tiens, voilà Ayman, demande-lui son avis. Ryan, bonjour Ayman, on peut avoir ton opinion à propos du théâtre. Tu as mis y aller ou non? Ayman, des points pour continuer. عندنا التكست هذا تيتكلم على لو تياتر اللي هو المسرح، وراه تعاودت بزاف ديال المرات. عندنا نشوفوا كلمات طون افي يعني الرأي ديالك، طون اوبينيون حتى هو الرأي ديالك، بروسوس لو تياتر. دونك هادو هما الكلمات اللي بان لي خاصهم يتشرحوا، الأغلبية راه كلمات سهلة. نمروا للأسئلة. Donc, entoure le mot qui se trouve dans le texte. Voilà. Même beaucoup qui se trouve dans le texte. Je connais le kalima qui est dans le texte. Donc, c'est opinion. Donc, le mot c'est opinion. Ah, il y a qui est dans le texte. Le texte باش تبان لكم فين كاينه هي هذه. Donc on غادي ندورو على. On passe aux questions. Réponds aux questions en complétant les réponses. De combien de répliques se compose le dialogue? Le dialogue هو الحوار. Donc le dialogue من هذه نعاودو. Le dialogue se compose de. Pourquoi la fille n'aime pas le théâtre? La fille n'aime pas le théâtre. نكملو هما راه كعطاهم لكم نتا خاصك يتكمل. دونك غادي نشوفو الأجوبة. دونك دو 4 ريبليك. ها هما الأولى، الثانية، الثالثة والرابعة. كاين 4 ديال لي ريبليك. Pourquoi la fille n'aime pas le théâtre؟ غنشوفو الجواب. Parce qu'il y a trop de bruit. فين هي هادي. Moi, je n'aime pas beaucoup le théâtre. غادي تمشي تقلب على n'aime pas le théâtre. N'aime pas le théâtre اللي كاين في السؤال. Pourquoi la fille n'aime pas le théâtre؟ وغادي تلقى الجواب حداها. Il y a trop de bruit. تقدر تكتبها هذه مباشرة. Il y a trop de bruit. الجواب ديالك كذلك صحيح. نمشيو troisième, on passe à la troisième question. Remplis le tableau suivant en mettant une croix dans la case qui convient. Ça c'est une case, ça c'est une case. Donc on a dans la même ligne on a 2 cases. Donc au total on a 6 cases. Donc on remplit le tableau. نعمر هاد الجدول باش une croix en mettant une croix. Les 3 amis, رانا وضعت le texte لتحت باش حنا غادي نخدمو عليه. Les 3 amis parlent du théâtre. واش vrai صحيح ولا faux؟ Donc c'est vrai. Ryan est d'accord avec son ami Malek. Ryan واش متفق مع مالك؟ Donc c'est non. هنا شحال هي ما n'aime pas le théâtre. هو هنا je ne suis pas totalement d'accord avec toi. ها هو الجواب ديالو هو
je ne suis pas d'accord avec toi. أنا ما متفقش معك. Donc les personnages du dialogue fournissent les justifications demandées. واش عطاو التبرير، كل واحد عطا التبرير ديالو. هي قالت ليه il y a trop de bruit، هو قال لها le théâtre est très intéressant، on apprend beaucoup de choses، تنتعلمو منو بزاف ديال الاشياء. حتى هو عطا لا جوستيفيكاسيون يعني التبرير ديالو. دونك لي بيرسوناج يعني الشخصيات يعني الاشخاص اللي كاينين في لو تكست. فورنيس يعني واش عطاو. دونك اون باس ا طون افي، يعني هنا طلبوا الراي ديالك الخاص. كاين هي لا ريبونس دايما ا لا كيسيون دو غايان، يعني انت اللي غادي تكتب هذا الحوار ديال ايمن، عندك الحريه كتب كيما جاك. دونك لا كيسيون دو غايان: بونجور ايمن، اون بو افوار طون اوبينيون، واش تقدر تعطينا الراي ديالك ا بروبو دو تياتر، بخصوص المسرح. tu aimes y aller ou non، واش عزيز عليك تمشي ليه ولا لا. كل واحد كاين، كل انت عندك الاختيار. حنا اختارينا، اختار الجواب اللي يعجبك. دونك ممكن نكتبو oui je suis d'accord avec toi j'aime le théâtre، ou bien تقدر تقول non je ne suis pas d'accord avec toi je n'aime pas le théâtre، وتعطي شي تبرير. تمام. Donc on passe. Dégage du texte le contraire de peu من لو تكست، ماشي من راسك. ديجاج يعني استخرج. غوليف يعني بعد ما قلنا غوليف قلنا ديجاج دي تكست لو كونترير دو بو. غنشوفو الجواب. عفوا دو بو سي بوكو، ها هي غنجيو نكتبوها هنا. بعد منها لو سينونيم دو افي سي اوبينيون، حتى هي نجيو نكتبوها هنا. نمشيو للكلاس لا سيري سويفونت سولون لوردر الفابيتيك. dialogue directeur dentiste demain. Pardon. ici donc غادي نشوفو كيفاش غادي نخدمو عليهم هادو. نسيتهم ما عرفتش كيفاش، ما كتبتهمش ولا ما علينا. دونك انا غادي نخدمو معكم باش تفهموا كيفاش. دونك كلاس يعني هنا ماشي القسم، يعني رتب لا سيري سويفونت، هاد السلسله اوردر الفابيتيك على حسب الحروف الهجائيه. دونك كيفاش نرتبو؟ نشوفو دي الحرف الاول كلهم فيهم دي تساويه بحال الاعداد. نمشيو للحرف الثاني، هنا عندنا اي، هنا اي في الحرف الثاني، هنا اي عفوا، هنا حرف او وهنا او. اذا في الالفابي شكون اللي تيسبق، واش اي ولا او؟ تتسبق او. الى ا بي سي دي او، حنا وصلنا لاو. دونك هادو بجوج هما الاولين. فين بقى لنا الاشكال؟ في الحرف الثالث، هنا ان وهنا ام. نشوفو في الالفابي تنقولو ام ان، تنقولو ام ان. دونك هذا هو الاول غنكتبوه، هي دوما هي الاولى، وبعد منها دونتيست هي الثانيه. نرجعو دابا للاخرين، عندهم دي اي دي اي بجوجهم. شكون اللي بالحرف الثالث تا هو غادي نمشيو نرتبوهم على حسب الحرف الثالث. هنا ا وهنا ار. شكون اللي تيسبق في الالفابي تتبدا بأ. دونك هذه الكلمه هي الثالثه، وهذه هي الكلمه الرابعه. إذا فهمتوا دابا الطريقه، خاصك تكون حافظ الالفابي وغادي ترتب على حسابها. نمشيو للغرامير. Remplis le texte ci-dessous à partir du texte. Une phrase négative كاينين، une phrase impérative, une phrase interrogative, une phrase déclarative d'après le texte. من le texte هنا سهلوا عليك. دونك لا phrase négative كاينين هنا جوج. كاين moi je n'aime، اختار وحده فيهم وكتبها. moi je n'aime pas beaucoup le théâtre. négative يعني la négation، ne pas. حتى هنا je ne suis pas totalement d'accord avec toi، حتى هي ممكن تكتبها وحده فيهم كتبها. une phrase impérative دونك كاينه تيان، تقدر تكتب غير تيان صح، فوالا مون امي. وكاينه دوموند لوي سون افي، كتبت انا دوموند لوي سون افي، حتى هي صح. phrase impérative parce qu'il commence par un verbe à l'impératif présent. une phrase interrogative ديال اسال، كاينه هذه وكاينه حتى هذه tu aimes y aller ou non، وكاينه حتى هذه on peut avoir ton opinion à propos du théâtre.
اللي فيها لو بوان دانتيروغاسيون ممكن تكتب هادي ولا تكتب هادي اختار هنا هادي وكتب لها phrase déclarative موجودين بزاف il y a trop de bruit donc il se termine avec un point كاين بزاف ديال الفراز impérative déclarative عفوا ممكن تكتبهم on apprend beaucoup de choses تاع هي ممكن تكتبوها وممكن هادو راه كاينين الفوق كذلك ممكن نكتبوهم دونك اختاريت انا il y a trop de bruit نمشيو للسؤال الموالي grammaire souligne tous les compléments qui sont dans le texte suivant هاد لو تكست هما لي كومبليمون لي كاينين سطر عليهم mon ami s'est parti à Marrakech il y est resté pendant 48 jours mais nous avons gardé le contact car chaque semaine il me téléphonait. La veille de son retour, j'étais impatient de le recevoir. Donc, وقفوا الفيديو ونقلوا الجملة وسطروا وحددوا les compléments. Celui les compléments qui sont dans le texte suivant. هنا قلنا يسولي ما قلناش حدد. Donc, à Marrakech أنا خليته الفوق وخدمت عليه. À Marrakech complément circonstanciel de lieu. لما قال لي كاع حددهم انا راه خاصو يتذكر باش نحددوهم Y فين ما تصيبو Y complément circonstanciel de lieu pendant 48 jours complément circonstanciel de temps mais nous avons gardé quoi le contact donc complément d'objet direct chaque semaine complément circonstanciel de temps la veille de son retour, j'étais impatient. J'étais impatient de quoi? Donc, il y a deux prépositions. Donc, c'est complément d'objet indirect. On passe à la conjugaison. Relié par une flèche qui va ensemble. La personne, il avec S. شوفوا les terminaisons غادي يبان لينا الجواب بكل سهولة. Donc, هنا ENT. Donc, c'est il. باردون هنا راه كنوقعو واحد الخطأ هادي راه كنبدلنا لا فورم ديال الفيديو ديال عفوا ديال بوربوينت دونك سي راه هنا ماشي هنا مون بير ايتي راه شفتوهم راه بجوجهم كنا نزلنا وبقاو هاد الاسهم الفوق دونك الجواب هو ايتي très satisfait مزيان مي les verbes entre parenthèses au temps demandé il, le verbe prendre au futur simple, ranger au présent, donc futur simple, c'est prendrait. Et de E, on dira ana, machi AI, donc seulement A, il prendra le train. حين بعض المرات نكونوا خدامين على هادشي تيجيك حاجه اخرى تمشي تتعبك راك كملتيها وانت ما كملتيهاش ولا شنو اللي وقع ما تنسى ما علينا المهم لاباس اللي تردوا لهم البال في التصحيح مزيان il prendra le train donc c'est avec A seulement au présent nous rangeons هنا خاصنا نزيدو واحد E pour prononcer G Jean pagant nos affaires pour quitter la salle de classe on passe réécrit conjugaison réécrit le paragraphe ci-dessous en corrigeant les erreurs ça veut dire les erreurs ça veut dire les fautes الأخطاء commises اللي ارتكبناهم hier mes amis sont partis en pique-nique en arrivant tout le monde se sont mis au travail après avoir partagé les rôles مزيان هنا بما اننا نهضروا على لا كونجيغيزون يعني الاخطاء اللي غادي يعطيوك باش تكون شويه ذكي غيعطوك اخطاء مرتبطه بلا كونجيغيزون فقط يعني بلي فيرب ولا ما تبرز راسك بشي حاجه اخرى دونك هنا بارتي عندنا بارتيسيب عندنا لوكسيليار اتر دونك مي زامي غنزيدو اس وهنا tout le monde se sont mis هنا le verbe mettre participe passé mis وهادشي اللي كاين في الاخطاء كاين جوج ديال الاخطاء orthographe ajoute les accents qui manquent هنا خاصنا les accents غنزيدوهم l'accent aigu l'accent grave l'accent circonflexe هادي لو تياتر الا كنتي تتفكر شويه تمشي تنقلهم من لو تكست وغادي تجاوبها بعدا صحيحه دونك
la maîtresse accent circonflexe, A préposition accent grave, élève accent aigu accent grave, le théâtre accent aigu sur le E et accent circonflexe sur le A. On passe orthographe. Je complète les phrases avec toutes, tout. اللي ما عرفش كاع مثلا شي واحد ما سميتو يشد وحده فيهم يحطها فيهم كاملين ويقدر يجيب شي حاجه صحيحه. هذا اللي ما تعرفش واللي تعرف يخدم عقلو راه ساهلين. دونك لي غارسون masculin pluriel. دونك شكون هي فيهم لي masculin pluriel؟ هذه فيمينا وهذه فيمينا. دونك الماسكولين هي هذه وبلوريال هي اس. يعني تلا هذه شوف بلوريال هي كاينه هنا اس كاينه هنا اس. دونك ماسكولين شكون فيهم ماسكولين؟ هذه فيمينا كاينه او هذه. دونك سي تو. وبالنسبه لي في فيمينا وبلوريال دونك راه تخدموا ماسكولين فيمينا سينغولي بلوريال. هادو فاش تخدم بهذا هذا الرباعي ركز عليه تجيب الجواب ديالك صحيح. دونك لي في فيمينا pluriel donc toutes féminin pluriel. Expression écrite en utilisant les nombres suivants 1, 2, 3 pour mettre en ordre les répliques du dialogue ci-dessous. Voilà les répliques. Donc deux camarades de classe discutent devant l'école. جوج الأصدقاء تيهضروا قدام المدرسة. Ah bon, ce n'est pas clair tout ça. Tu sais, les premiers outils de l'homme sont faits en pierre. Les hommes coupent la pierre, la taille et lui donnent la forme d'un couteau. Donc, la première, هنا خاصنا نشوفو خدم شوية عقلك غادي يبان لك. Donc, tu sais, donc هنا راه tu sais, les premiers outils de l'homme sont faits en pierre. La réponse غادي يجاوب bon ce n'est pas clair tout ça. ما واضحش لي هادشي يعني خاصو يزيد يوضح. Donc les hommes coupent la pierre, la taille et lui donnent la forme d'un couteau. Les pierres هما الأحجار والإنسان القديم كان تيستعمل الأحجار لا taille يعني بحال تينجرها باش تتولي على شكل سكين وتيخدم بها. Donc on passe la deuxième question à l'expression écrite. Ta maîtresse ou ton maître arrive et trouve la discussion الحوار intéressant. واحد الحوار لقاكم تتحاوروا حوار intéressant مهم. Donc elle ou il. Donc il كانت la maîtresse راه elle كان le maître راه il. Propose à chacun de vous اقترح عليكم على كل واحد منكم de rédiger هي écrire. عقلوا عليها تعطى بزاف. rédiger هي écrire pour la revue de l'école. La revue هي المجلة ديال المدرسة. La revue هي المجلة المدرسية. Un texte sur l'importance du théâtre. غتكتبوا واحد التكست على l'importance الأهمية ديال المسرح. Donc réponds en 3 ou 4 lignes. 3 ولا 4 ديال السطور. أنا كتبت لكم واحد النموذج هنا باش تاخدوه ممكن تجيبوا من لو تكست. لو تhéâtre c'est un art. المسرح هو فن. Où les spectateurs peuvent avoir un contact direct avec les comédiens et les comédiens. Les spectateurs هما المتفرجين يعني الجمهور المباشر. فاش يكون في التلفازة تنقولوا تيليسبكتاتور بحال التلفزيون تيليسبكتاتور. ان كونتاكت عندهم واحد اللقاء مباشر مع لي كوميديان لي كوميديان مع الكوميديين حين تيشوفوهم مباشرة. Il permet c'est qui? C'est le théâtre باش ما تكونش تكرار. Il permet aux acteurs. Les acteurs هما الممثلين la possibilité de هما les comédiens et les comédiennes la possibilité de développer leur personnalité. تيطوروا الشخصية ديالهم هادوك اللي تيمارسوا المسرح تتطور الشخصية ديالهم la personnalité leur compétence والكفاءات ديالهم artistique المسرح الفنية. Aussi, il nous aide beaucoup à mieux comprendre notre vie réelle. وتيساعدنا كذلك باش بزاف تيساعدنا حنا بزاف mieux comprendre باش نفهموا أكثر notre vie réelle الحياة ديالنا réelle الواقعية. C'est une image هو واحد الصورة réduite مختصرة de la vie ديال الحياة.
نتمنى يكون عجبكم التصحيح بغض النظر عن بعض الأخطاء اللي ما كانتش غير مقصودة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى فيديو آخر بإذن الله.